setiap bulan Muharram nanti adoka, setiap bulan Muharram nanti adoka. Urang nana datang mancalia cando bahasa oi, gadang kete tuo mudo dak ketinggalan, gadang kete tuo mudo dak ketinggalan. Adek manurun sarato amandaki dininam oi, aba itu bana sajarah nana mangatoka, ba itu bana sajarah nan mangatoka. Asa mulo agama Islam kini bakambang oi, ose Burhanuddin dulunya nana menyebarkan, Syekh Burhanuddin dulunya nana menyebarkan. Ya masih standby kami ya, Pondok Sate Daruni tentunya buat anda semua. Kita menyabui tentang kemajuan oi, setiap tahun pembangun aman jadi nyato, setiap tahun pembangunan aman jadi nyato. Bertambah banyak tak jadi malah perubahan oi, akini piaman lah ado awali kotanya, kini piaman lah ado awali kotanya. Di Pulau Batam konde ketua olah di kampung lah hujan batu lah di kampung kita oi, alah hujan batu lah ketua di kampung kita. Elok lah kita ya sama atupang manupang konde, aba itu banalah pituang orang nana tuh, ba itu banalah pituang orang nana tuh. Diri batang sabate tambang baanyo din ay kamalangka, nampak panalam dekaranta padopai suri nan lari, nampak panalam dekaranta padopai suri nan lari. Kalinan ganjur surui sentak kabeh nyo are, rumik banala dengai maanyabui, makin dielong makin are, rumik banala dengai maanyabui, makin dielong makin are.
kini kau badan atau lapeh badan tak kuat. Dah buat dek makan basuakan, di malah hati nan kasangan. Dah habis fikir di dalam hati, mengacui kau kini jadinya. Kadang cuba memutui tali, kau urak ruang di kabinyo. Kamari rumi kamari bedo, paanyo denai kamanamba. Angin dingin biar denai tubo, ima tumbuh sinan denai sia. Angin dingin biar denai tubo, ima tumbuh sinan denai sia. Kamari bedok kini kau badan atau lapeh badan tak kuat. Dah buat dek makan basuakan, di malah hati nak kasarnya. Dah habis fikir di dalam hati, mengacui kau kini jadinya. Kadang cuba memutui tali, kau urak ruang di kabinyo. Kamari rumi kamari bedo, paanyo denai kamanamba. Agak dingin biar denai tubo, ima tumbuh sinan denai sia. Agak dingin biar denai tubo, ima tumbuh sinan denai sia. Gadele di tengah balai. Yuk kita bergoyang malam gini. Salah satu dari albumnya almarhum Samsi Hasan. Ya, hey, ha, ha, se, hey, hey, ha, ginya, agia. Di tengah balai, gadele ko disapui lainyonan aliang pandai. Sajak dari keju matega ka ince patai, urang lamandanga la 10 la talalai. Otal samo gadang kalangi tinggi la manjulang, basayok namonyo tabang kurang bandanga ala tajangang. Otal samo gadang kalangi tinggi la manjulang, basayong namonyo tabang kurang mendengar alat tajangan. Yeah. Kau disabui labia inyo pada urang, tiok mini tiok datia inyo naik kapat tabang. Tapi kau dicaliak dak barasa dari Padang, kapai jalan kaki kapulang naik beca barang. Otal samo gadang kalangi tinggi la manjulang, basayok namonyo tabang kurang mendengar alat tajangang. Otal samo gadang kalangi tinggi la manjulang, basayok namonyo tabang kurang menengah alat tancangnya. Kisah
balik katanya tiap lah sabanta. Otala samu gadang kalangi tinggi lang menjulang. Pasayo namanya tabang kurang menengah alat tajangang. Otala samu gadang kalangi tinggi lang menjulang. Pasayo namanya tabang kurang menengah alat tajangang. Hey! Goyang. Balai gadele ko disabui la inyonan paling pandai sajak dari keju mentega kaice patai kurang naman danga la 10 la talalay otal samu gadang kalangi tinggi la menjulang apa sayo namonyo tabang kurang managa alat cangang otal samu gadang kalangi tinggi la menjulang apa sayo namonyo tabang kurang managa alat cangang. Santiang ko disabui labia inyo pado urang Tio mini, tio datia, inyo naya kapatabang Tapi ko dan calia da barasa dari Batam Kapai jalan kaki kapulang jo becak barang Otal kamu gadang kalangi tinggi lang menjulang Pasayo namanya tabang kurang menengah alat cangang Otal kamu gadang kalangi tinggi lang menjulang Pasayo namanya tabang kurang menengah alat cangang. Asik. Beginilah begitulah baik kola bagana janji hari Minggu sinayang sampai larabaa Otala ka Jepang Thailand jo Singapura inyo pulang balia keciknyo tiyo la sabanta Otala samu gadang kalangi tinggi la menjulang pasayo namanya tabang kurang mendengar alat jangang Otala samu gadang kalangi tinggi la menjulang. Lagu Rana. Jadi amak baminanku balikan sopajo kulamu ale lantai lapiak dinudu lamari kacau nanti jo pintu ale lantai lapiak dinudu lamari kacau nanti jo pintu gue ale tanggung mak 7 hari dalam seminggu undang sado urang sekampung tulak jojar yang agulai aku undang sado urang sekampung tulak jojar yang mulai aku bisa kalah awak jo urang pulang madu upai kajian apa ke api tiket apa tabang balik kurici si kapaloya awak si ane kado urang mama kari ayah udama sagalo gadai Allah berpagang para garami jo para isan sagalo gadai Allah berpagang para garami jo para isan
bersama 7 hari dalam seminggu. Undang sado kurang sekampung, ulah aja yang gulai patung. Undang sado kurang sekampung, ulah aja yang gulai patung. Masih bersama Fortuna Studio ya, masih standby di Pondok Sate Doroni. Dan juga selamat malam khususnya untuk pengunjung tamu kami yang hadir sambil menikmati makan malamnya juga dihibur bersama kami di sini. Iya, yang mau beratensi silakan saja ke panggung kami di sini. Oke, kita lanjut. Sayang. Gurunya badan bukan indah mata, kuring mamikir walito hati. Sadang disayang anis bajalan, ramu rasonyo jantung di dado. Sayang disayang adik bajalan, ramu rasonyo jantung di dado. Selamat malam untuk Eri SKM. Indah disangko masuk saja di manimpo kini diri denai. Mbak aku imah mungkin ju janji mengadahulu adia iyo. Mbak aku adia mungkin ju janji mengadahulu adia iyo kan. Asik. Dan lanjut saya. Selamat malam dan juga selamat datang untuk keluarga besar dari Eri SKM dan juga Anis SKM. Dan juga selamat malam untuk kayaknya ya baru hadir dari kampung. Kok denai tahu dari samulo, ndak mungkin denai tak lanjut sayang. Kalau ndak adia bakat cinta, ndak mungkin denai lima buat surang. Ndak mungkin denai kamu buat surang. Indah kamu mungkin denai tak lanjut sayang. Indah disangko masuk kata jadi manimpo kini kadiri denai. Mbak aku adia mungkin ju janji mengadahulu ima iyo kan.
Mbak aku adia mungkin ju janji Mbak ana hulu adia iokan. Asik. Terima kasih ya. Oke, saweranya Ima dari Putih ya. Oke. Hey. Dan lanjut saya. Hey. Kok dengai tahu dari samulo tak mungkin denai tak lanjut saya. Kalau ndak adia bakato cinta ndak mungkin denai di mabuk surang, ndak mungkin denai di mabuk surang, ndak mungkin denai tak lanjut sayang. Indah disangko masuk kata jadi manimpo kini diri denai Mbak aku adi mungkin jo janji manga dahulu adia iokan Mbak aku adi mungkin jo janji manga dahulu adia iokan. Oke, itu tadi